Hello, selamat pagi guys. Ah, pada pagi ini kita ada sedikit masalah, yaitu uh, pintu kereta tak boleh buka. Hmm, pintu kereta tak boleh buka dan uh, dalam tu ada kunci kereta dan speinya pun ada kat dalam. Handphone, dompet semua dalam, jadi uh, semua berkunci. Uh, karena kereta ini dia panik lock sendiri. So bila anda berada di dalam keadaan begini, uh, anda jangan panik. Oke, okay, jangan panik. Cuma kita perlu ada ini barang, uh, pisau ataupun uh, gunting dan gam untuk uh, membuka cermin ataupun membuka pintu lah oke okay, ya di sini saya tunjukkan bagaimana cara-cara ada -cara, gam ada gam plastik ha, cuma begini hmm. ini dekat dia betul, -betul. Pertama kita buat macam begini ha. So kita buat macam ni. yang ini kasih lebih biskuit oke okay. Yang ini kita perlu kasih dia tebal sedikit ya. Oke. Okay. <silence> Oke. Okay. disini uh, di sini 5 atau 6 lapis. Oke. Okay. so apa yang perlu kita buat? Nah, ini bubarang. Ini kita akan tetap dia. Oke. Okay. Kita mulai ya. stop Dah. Okay. Teruskan macam ni. Buat macam ni. okay, Okey. Okey, kita boleh ambil kunci. okay, kunci yang ada di dalam kereta. Ha, ah, nampak. Ha, ah, okay. Itulah cara-cara sekiranya uh, kunci berada di dalam kereta dan dia akan lock masa sendiri. Jadi jangan panik. Cuma kita perlu ada gam, uh, pisau ataupun gunting untuk memotong. Nah, macam ini kita, kita, cara kita buat supaya cermin boleh turun. Oke, okay? okay, guys. Oke, okay, selamat mencoba.